abange niko bagotebanga abasubati bari gwesoke nabo gwetuma kurende niko omurikitu Gabriel Nyakundi akore taro ya yabe goika ase kenyirogia soko yotoka se wodi abuga ebunge ya Kitutu cha South County ya Kisii nyakobo kumirana amo no mungino yomo oyo ogokora emirimo yogwatia ekogoto abwasabirga korera amakungu agenda tgweterana gotemuna nige kogoteiga kunyakobo gekone kinga yabirige komosomeri abana baye goika konyora endagira yae yakirarito ase emyaka ya magega nigo egasi yogwatia amagena nigo yamanyikaine koba egasi yabasacha kurinde amatuko abongoiga nigo abasubati bagwatiraniri n'ikigasi buna ekyo eriyo kwerigeria umugati obo okerari tuko nari tukore rero nigo toika ase ekenyoro gya soko ewodi yabugika ebunge ya Kitutu cha South County ya Kisii ase umusubati Francis Kamura amuba abana nere support kete manye nyumba mpaka bana igarinde nero ngenderete gukora ase erera emichando bawetera ekero bakora egasi yabo yakeraritko yobachi amagena konyo ndogo tokonya yena barayi baito mbariga igaba MC mbaro bachumbe mbaro basende tambaro bari gotokonya na baguturigererigo batuita kusapoti kwe bago kusapoti nyane litukerimu nigo asegetire abasubati goswa asichigasibu necho eriyo kwerigeria homugati obutambe gotategemera bagakaba bokoreta endagera asemesa no gotegemera bagakaba ikaranse bato yani basoke batoletere tuko ikaranse tuganye bana basubati aba bange bairante chika baganyita bagakaba babaretere basoke na barabuna tosogete igabago kora na barubakora bakonyana na bagakora tanero koreta nkobira aguswake kubwakere uganyirire toyo mare ingo reportere getembe kurwase bunge ya Kitutu cha South County ya Kisii ninche Nyakundi Gabriel